Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning student. Semoga kalian semua dalam keadaan sehat ya. Alhamdulillah Ustazah sehat. Samangken pangajaran bersama turun. Sebelum mulai pangajaran, ngireng, maca, maos, doa areng bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bil muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Semoga semuanya dalam keadaan sehat. Sekarang perhatikan Ustazah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Samangken pangajaran bersama Dura. Pangajaran samangken bekna ajar dua indikator. Senomor situng ngedingaki careta guru. Sekadua nyebutaki nyamanah bareng. Ampun siap miarsa Ustazah? Oke, senomor situng ngedingaki careta guru. Ustazah acareta bekna ngedingaki. Abes patepak ben ngedingaki. Pule lingkungan hidup. Ponapa pule ka Ustazah? Pule ka judul. Judul caretana lingkungan hidup. Sodik odi etisah. Sodik paneka odi etisah. Neng etisah. Etisana sodik benya ebin. Mbakna tahu apa saya maksud ebin? Ebin paneka binatang. Kadang bedese nyebut ebin, bedese nyebut keben. Bede sape ajem embi ben etek. Sape ngakan rebe. Nah, sape biasanya ngakan rebe. Embi ngakan undeunan. Mon mosem ojen benyak kata cak loncaan. Panekah kata? Kata biasanya mon musim ojen cak loncaan pas amonyi ot sauten. Sodik bejeng aromat ebinah. Nah, panekah caretana tentang lingkungan hidup. Samangken bekna kotu oning monyinah ebin. Lingkungan naon bekna biasana benya ebin. Monyina ebin tebide. Bekna biasana oning kamonyina ebin se bede sakitar romana bekna. Toreh Ustazah engki beremah monyina ebin kemper paneka. Nah, abes paneka nyamanah pate. Beremah monyina pate. Coba toroen. Huk. Sekadua paneka nyamanah ajem. Bana oning ka monyina ajem? Beremah monyina ajem? Panekah monyina ajem lake. Ebin sekatelo. Nah, abes
Ebin paneka cak loncaan. Biasana sering beda bila mosem ojen. Panekanya mana kata. Berema monyina kata. Wedek. Nah, neka monyina kata. Ebin sekeempat. Abas ebin sekeempat biasana bekna sering nemoni compon. Paneka nyamana embi. Pasera seandi embi ero mana? Berema monyina embi? Be. Ebin sekalema. Ebin sakalema lebih raja daripada embi. Paneka nyamana sape. Berema monyina sape? Mo. Ebin sekaenem. Ebin paneka biasanya tak kesenengi sareng epu. Polana mon masuk ke dapur ngakan kakanan dapur. Maneka nyamana tekos. Berema monyina tekos? Ebin seka petok, nomor petok. Abes ratin. Neka ebin ratin. Biasana apa ngobu ebin paneka compo. Nyamana manok. Berema monyina manok? Ebin senomor belu. Abes ebin sepaneka loco. Buluna lepe. Nyamana koceng. Bekna oning monyina koceng? Coba suara monyina koceng. Ebin nomor sanga. Ebin paneka ebin raja. Nyamana macan. Suarana macan? Roar. Ebin paneka ebin keni sebiasana aganggu bila bekna terote dungah. Nyamana rengi. Berema monyina rengi? Ebin terakhir. Nyamana etek. Monyina etek? Nah, samangken bekna oning ka nyamana ebin ben monyina ebin. Ebin paneka otabeke ben paneka andi monyi setak pade otabe acem-macem. Jadi antara ebin situng ben situngah tak pada monyina. Bila miarah keben otabe ebin kotu beri pakan. Aja sampai lompah sopaje tak mate. Jadi bila bekna miara koceng
Cek kalau pae parengi pakan miara manuk. Sopaja tak mate. Kan tengah keben otabe ebin kotu eberseen. Sopaja tak teti penyakit ka orang sebede sakitara. Teti cek kalau pae selain aparengi beri ngakan, bekna kotu abersian kanteng. Kantengah sekotor berseen. Sopaja tak teti penyakit. Samangken bekna buka buku lakoni kaca petolekor sampai sangale. Sekadua, bekna ajar ate kante. Nyebutaki nyamana bereng. Sebelumnya, bekna ampon ajar nyebutaki nyamana reng bereng sebede sekolahan. Samangken bekna nyebutaki nyamana bereng sebede lingkunganna bekna. Sebede sakitarana bekna. Bisa bereng, ebin, keben, otabe selainna. Abas kemper nomor situng. Paneka kemper pon apa? Paneka kece. Kece keben raja. Anapa mae sebut keben raja? Polana okorna raja. Kita sareng keben selain. Kece asokoh empak. Tung 2, 3, 4. Paneka bede 4 sokona. Kece ekala lakona. Biasanya kece ekala lakona neka maksudnya manosa minta tolong ka kece kebei nateng reng bereng. Sekadua, abes neka pon apa? Neka nyamana kempeng. Kempeng bauna room. Kempeng bauna room. Nomor 3, abes. Biasana bekna ngodiin paneka bila peteng. Paneka nyamana temar. Temar kebei nerangi kenengan. Temar kebei nerangi kenengan. Abes paneka pon apa? Paneka manok. Tapi manok napa? Neka senyamain tereh. Tereh keben asokoh 2. Tereh andi lembeng. Lembeng neka sayap. Tereh bisa ngeper. Tereh ngakan cekung. Biasana kibikian cekung. Ekakan sareng tereh. Nah, abes. Neka nyamana ajem. Ajem keben asokoh 2. Ajem neka di sokoh 2. Ajem ngakan cekung. Ustadah biasana ajem eromana kaula tak cekung ngakan cekung. Ustadah makan nase, ngakan cuko. Iki ajem ekala daging ben telur. Biasana ajem neka sambeli pas sareng manosa ekala dagingnya. Ajem bila telur ekala telura. Abes neka pon apa? Pate ustadah. Engki neka pate. Tapi bila ki ni keni nyamana rekere. Rekere budukna pate. Rekere keben asokoh 4.
Abes neka pon apa? Neka sapeh ben embi. Embi ben sapeh so manosa ekala degingah. Selain daging, embi ben sapeh ekala susunah. Nah, paneka reng bereng otabeh keben sebede lingkungenah bekna. Bekna kotu oning. Paneka kebaipon apa? Biasana sarang menosa kebaipon apa? Samaken tugas kedua bekna lakoni kacah 32 sampai 33. Ustadzah akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.